Ikimashini chekerero gwetera sobukori bwabo buya nigo banteire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokore lyobwo sangu gwetanguru kuno bunaregya kama elaptech kurundaina pat laboratories itari itumu ya toro tukurira marwiri na malaria kuri turi sukari twapima blood pressure kupima turi kidneys kupima turi liver function test zones laboratory nkuru baro bokore buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis gose oburwiri bwa mabere, arthritis na yanda mange boigon korenka bare omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeyo muchobo songo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Majali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyogokorera emirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete chochonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biogokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore all sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano na ibire Eyemo kianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ya Mose ndage tonte bibono iga nitibesa irenga ekikwande nderete nyagitari egere nko ebono iga egere ng'omorembo urubonega soka gutiga. Mamangu anafanya shughuli za ukulima hapa na pale, kulima lima mboga. Bona lero mwana kwa buto mukai nje mwasi nyanchamba mugyo bwachorire nani kaikwarusi amaru mamu minto njate yarache kogote inguru mwane ninchibwe kango kotebi babona Minyorera kini asitua rusaniri minyoro bwanchani boite kurumani minyora asitua etira mangana makongo ega achaga ega akonywa marwe chinyasora butabake sigara yonze na kene mangonywa omoitongo
mwana bwembe bagatebyo mwana bwenguko ngai Egori gyabo tata marayo enyaye mborati ngaya marayo amadi monebi baga marayo erira jitongi maina marayo erira jitongi maina marayo ensinya manago kwanu marayo na abambaka indirete segi bakamanya kuna ababa kuruse itabo no bakana kurie nyandu ntiranga chenaro taigonga ya de rong muntu ko nga kaigo ondori mugano yote banjenaro tanga kurubara igo ondote banjenaro te gento getunga nyarebe ga kwete mwako yina libare kibande chikare no bari boka bwarenge obori bagasire boka tinga no bori ono kibande chikamenya gocha ono ya bantu bare ko basanga kibande kibasangania bori bache no bara maemba basanga barenta gosia ono abantu bari kurwara buno yo muntate ba yo bari kurwara atambe mono no ngoro sobo no bari ku ale mangae mwana bwengu kagatebyo Wima Electric Mwancho murigarire tosa woko abiragoke asomo chando yoba kugotoka sensemo yemitambo ngwege naye alamisi yao yabere enkia kegima kwa birego kwego kia korendekera yaragire ense Eyemo yabona mugoroba gukwarigania SMS Amayia eri nkumanya munana rayana kwariganirie asenchera ere eyobekera nukorende tanga kegima gatranyo regatiari nkwariganirete asenchera yobenge abana bachaka gukura bakunangiria anti yoro kumyoka gucha kuikagatigo mwana bagontena inchukura abantu bache mama ikiri Amayia ndakubwata insensemo ya Burabwe County ya Nyamira somo sacho yo makagere kumuita mukaya so kumubutora nawe ikagokwa It's very unfortunate and very unfair as abantu abo machoge umushimi Osero kurugira ngo cyo kora Amayia kuli ase constituency yayo Omochumbo Osero tigasika barayibande no kuborya kwa bamenyi babu machoge burabu bakomomochi asogoswana na no muchumbo bo Yo tuajira no mo como na secretaria segmento tu mira namo Batavia serikali yetu ya bwana mnambiamo na segmento kwa waterani na ndipo top Kenya kuanjira umuntu kurumule migwenzi agenda sikura aba director becha abo baruse tuwe biroga sobora ibweta konyoro mo esobo gocha koira na sobo chori Ayo munaenda mango mwancho muliengo kwarigania senchira ya bene ngumanya senchira ere yobekirano asensemo ya Facebook endra otonyara wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyara wetra Ndizi TV News baigo ase website ito nabokuja somo wetra www.ndizitv.net ere otogendre gusanga asobwamo ere triane Everlyne Osero Lydia Mose tokubwatira na asensemo yebimanyirio na wigo Petronira Mukeira nero koineki achibicha neriogi chawe keire asenchira ya bene ukwarigana tuchaka Ensa masenchera yobekera nuko rwase county ya Nyamira awase abanyanyimbo ko rwase ensemo ya ebunge ya Burabwe gotoka imiye county ya Nyamira bacha kirobotuki igoro yega kore ase ekiyotebekana umusacho yo maserieta Ezekiel yomenge akagere kumuita umurugyoye na magega yaye konywa eriogo nyagusira Jacqueline Omenge niye gotebekana aitetwe ase okubuturwanwa asumubiroye nabo igo mubiroye gotoka chinga kyabana babo bakorwa ase skuru gocha somutumuko asaba kumirana na makweri aye umukagero yo ni gatoka gakotogota kubwatikana no kunywa eriogeyo asaba gakumyokiwa gocha se enyagetari ya Nyansiongo asagendrete kurwanira obugima bwaye nabono nigo bari bamenyete ase enseme yo hanene bari barasenyomo babere bakubori wakwene kyabunanko gaya na bare emechando gati yabo libagali okwimukya egetamukiro yetabwenderete bunekyo kyogoita omuntu omurikit kurase county ya Nyamira polkapokara namange korengana norboti uru ebikora bejesegi cha nyumba niko byagendera ko bikomentekana buna bogo kya nabo igo buna boko ire meyorogongo rwa Gusii Litukulia lero mambi meyekanyero kya engoto ekigotoke meye sublocation ye sise ime yebunge yega ya Burabu nigo abamenye kurase nseme chiga babo kero moichano monene magega yomugaka aselieta Ezekiel Omenge
kunyara kobaga gukigura kumoito murugyo ya Serita Jacqueline Omenge gwika gukwa korosie cyane naigwa abana baye bakuga umwana no kontena nkinki babonyare bakugera ntatu mwabuko baminya ibi umwana uri atarakora iyo abana bachaka gukura bakunangira anti ncyoro kuminyoka guca gwikagatigo umwana bagontena inchukura abantu bache mama itire umwana yore ngo mu murogo nte inchu turabekira mama cyanga itire gari busa turabekira mama cyanga abantu baguca banyora kore namuteye ya tubusa kumubekera cyanga tumutigati abantu bache banyore bunarigo tubusa kumukuru tutwanya ukura iyo abantu bache kulingana na bamenye kurasi nseme chiganigo banyara ko bakanyorege tuli kurwasa abana abo barwe sukuru go ichangaso mutimoko asebomera namo namakweli ayo yabo iboli babo asegotebekana maega iyo mugako yiga bwenkeyiga gukora mabe nere niga imukia eliogo na kunywa asatuka gagotogota asenyombe yikonye amenyete ekinege ntege kongusana asebora buye itoga tutana korege ntumunigisa munege ekembo be mono ke bwente ke kogikeri mono nande site ege kogera bono muntu okorire munaya nawe bwente tabwente uko toka none ngeye nakiko kwira sago kwira tubente kwira niguga tutinde ko mu ngino biye kagaiga era tinde ko sakwirwa iruki onyogokwa ni case onoborobo nene sana tutana korebe gisa muneke nege kore nganamo nabagambi kurasi nseme chigabatebire ngatari kya matukaje igoka kure nigo kyagendere ko bagakoreka nasa matukamagega asegotebekana enkeje nigo yaberege kumenya ase ogotaigwana abantu aba bambara umana kurmaga mbaige tobisi ari tukabakwanera karanso yarategana ubugambi nakore mitinyange berega tukabakwanera kurweliro cyana koro musaiya nanya kwigukende nonye nabo nigo bono kolengana mu nabamenye kurasi nseme chigane no mugako mane bwenkeje gasireta William Makone agendere ko bagagoteba niga agendere ko bagakobasegeta abana bagakina buya ko nigo bono bororobo nene bwatigere gucha sabana bake abo nyagusira atigire nanene bali bagendere tamone sukuru oitro mwana ndo bosabosa somos bati oye murugyo ye ba matemwe agenda seino ago itomo to pakamos redi serira banse lira banse najarunya getaja kabarwa konyo naja koye myake evere abeke mumpire ye kube kuchinda ime ono rendo mana kumuita atabwari sababu ende nandino mwando ngo chondo na matebyaya na kola chifanta kwa sote ndeyonsi sote chibaisano na chi kwendesano kwana konyuyo watonyi sote ndeyonsi ono rende kayete no muntu mbwataka andino ye goitwa nigo abanyanyimbo kurwase egetuo ky'abanyanyimbo ky'amanga bakira na sajaiga barusha mubera sajaiga aseboigo omosi PD kurwase rogongoro iga agendera ko bwagusige tabana inchi kwene kibuna mbari kwemuke bitambikira samaboka bona ekera mababeire banyara ko bakwene kibuna nguri yabale ogosunsurana amari umana narororo ore muntu kunyagutishia abere buya ore Rusia sinini wano borobo muntu abwate waera familia zote mbili za upande wa mwanaume za upande wa mwanamke watangamane, waone ya kwamba kuna uwiano na uhusiano mzuri. Kama haupo, ni angalau kutenganisha hawa watu kuliko kuambia wamama wewe vumilia tu, vumilia ndio tunapata vifo. Ginko ripoti rigetasene kyo wanjete kya Ndizi TV kurwase chinseme chigachika nyoro kengoto ebunga yiga yaburabu imeye county yiga Nyamira enchego nkuruko Polycarp okara Mbiamono morikeito Polycarp okara se oroboti ururu ikranu kurwase county ya Nyamira togotkana nayo nigotogoso ase county ya Kisii awase abateneneri kurwase kyombe ye kwegerera egekoro kyomo Gusii kyamwanya getinge Heritage Council kurwase chinsagya chonsi 15 nemo alitkoryare baba konyora amaigerio kurwase kyombe kya Fida Kenya chinchira bubwenete kobwatia ase ogokonya kwegerera obwene bwabasibati nabo igo abana bali babeire bakunererwa nabo igo chinchira chokugayana ebina ebike ase chinsemo au no muyego bogo kwariganiwa imeyo mu Kibosongo no muri Keito Mildred Momanye na ikira naroro Ekyombe gya Fida Kenya ekyokamenyekanite buna Federation of Women Lawyers in Kenya ni gobono bakora egeikaro asogosemia abateneri ba mwanya getinge Heritage Council bari bonsi batenete chinsagya chonsi 10 ime ya Gusii buna barachi ekurwanira obosiboli bwegesa kukyoma Gusii anene mono kurwanira obo ene bokunererwa kwomba subati amona abana bakebuna omuteneri akoerera
abantu baitu ba FIDA o bacha gotosira na gotosemi na kitubwenete kubwatira na buno Gusii gokonye gisaku gaitu ekiagera muna mwanya getinge intu na abana begetinga omong'ina ori enting'ana naende nabarobungu rwandira bari obosibore bw'omong'ina ori Gusii enting'ana na abana baye intu na abana ba mwanya getinge na kiki giatoretaga serituko ria rero abantu bonsi bachaga kuru chinsagi chionsi chia Kisii County bari batenerete kirorosagia Rwech sub county cheito 11 chia Kisii. Because we understand and we even get that Kisii County is also one of the places where women have gotten justice issues, and they are every other time seeking justice on matters, succession matters, on matters on child defilement, on matters of widow eviction, on matters of matters like where women are killed, wife eviction. We have issues like femicide, and we want to sensitize the members on this so that they help us in the communities to be able to help women to get justice and to teach the community on the importance of helping them, on the importance of living a society that ensures there's justice for everybody. Nigobono omoteneri kurwa FIDA Kenya atebire ebikole byokunererwa nigobire asobonge nabange mbali konyora ibagali ogwaka oroboti asebono atebire omubaro bwabalia bagwaka oroboti oru. But the truth is that the number of women we get that are seeking justice are so many, and I can say every other week at the FIDA Kenya office in Kisumu, we get about 80 clients having many issues. So you can imagine how many in the grassroots are not getting justice. Bali abanyora obosemya nigo bagokera omurubulyo yo ase batebire bono bamanyire ebitambukero biryo bibwenete kubwatwa ase okonyora oboene bwabo. Abang'ina galinka nigo bwato bokongu kwanyora omwana wabere raped umong'ino ituru no mugakoye obang'ina babere divorced umong'ino divorce no mugakoye mbabwati asiba kwenda ku report mbabwati process bagochaka lakini bono litko lya lero twabwatira ni muna mwanya getinge na bamtu ba FIDA komanya chi process na igo chigo produce enchere ndonge gwetera se lichiko lito lya Kenya. Ase chinga kecho nigo bagania bali bonsi bakonererwa gwaka oroboti uchiase egetaseni kende yonsi kere angena barabo uchakira ase abachibu bwababonde bwensi botayo eliokonyora obo ene bwabo inchu ase tole buna mwanya getinge tobaorokie njira igoro munwa abang'ina mukwane kiagera twabarete FIDA buna mwanya getinge Heritage Council. So I want to encourage women, I want to encourage the community at the grassroots. Can you seek justice? Go to the chief, go to anybody. Don't just sit, go to the hospitals, and through that you'll get referred. And if you can come to FIDA, you can also come to FIDA. We don't work in a vacuum. We work with many other bodies. Ancha mosokia amang'ana ino motebekere kene egekogera ntobwate FIDA eyeta achikunyara kwabage gusabesa chinde chionsi. Nguripotelia egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Miamana umurikeito Mildred Momanya se oroboti ururikiranu aba director be kemeri yecha yabakuru kurwase county ya Kisii na boigo county ya Nyamira nigo litkodalera baba kumerana ase omuchobo songo asibairera omogokobo magega yekigambiro wanchira abalimi goche gokora obochori ase oboteneri wech factory au nigo nonyana baba kugikeria aba director babono asogotenenia chi project au ase korende bane kyabuna oburayo boyambo chekore ta unchorero nechinga kiboigo baba kugokere getamkiro yeserekari yo kubwatoka amoyo aseri gorirense asenonya nabo bamochi abari bagenderete konerera barimi asokoreta amoyo ayo atari amaikiranu muri keito Frida Kerbo no roboti urwaso bwagare ababara naba director barustugo office ira idini na serikali ya lengo Kisii County and Nyamira County. Magega yo gwakwa isikoli chikoli tabwatiri nigo aba director kurwa ase chi factory che county ya Nyamira na boigo Kisii banyora omoiso ase barachi ko enyora libagali ogoswa oborai
gwetera obochori obora bogokorekana omutinyo gatano nalimo omwaka oyoiga. Sasa tumefurahi kwa sababu serikali na Tea Board of Kenya wamesema kula zitafanywa by the before end of June of this year. So everybody who's eligible as a farmer is going to participate as long as he meets the conditions zile zimewekwa na factories sa Kenya mzima. Gukwana ni gobairera egetambukiro gyekegambero anene asebaine kyabatabwati ama mochochi ngakibabeire bakounengigwa asikolende baine kyagosira abalemi ababeire bagwetera amakongu. Lete otiti nja kolete bakatowekera Francis otiti kile gende kwa Kenya ngima hatujapatikana na hatia yoyote. Na sisi kwa sababu tunapenda wakulima yetu hatukutaka kukimbizana sana. Na ndio gochi komonyokia serikali onyare. Yaikira sto mnyekire chiko twabwire bina byonsipi mundu tayo ko implement egente kotie goteba. Baachire bakabona badure bakakoto bapili. Badurete tare 17 mwezi ya January. Pakana koto bapili muita gatiroro. So we have seen aja teito kuna utumwa bale mebaito. Tiatoka ande chikura abale mebaito batisa itibo kanga imo bakwirania abakolere gasi ngobataikurene utabakolere gasi. Nonya naboni goba mucha aba director bale asobora ibono igam magega yogotenenia obokoleri kulinde ni goba ene kyago chikobogendereria chingaki abale mibara egweri bagali ogochora abara ibokogania kwabo. Batari tabagata boniga ngiba okora ngiba kolire ebibe baba kolere nebintu basalidi bi bakto twakora. Eto bati project nyinge to bati project yemete basalidi to bati project yomuriro basalidi kirenge ntukialengo our farmers knows bono iga balemi kuchi bale komekia uamuzi yabo na ndi kuchi bale koleta ba director bali berura se chingoro cyabo elinde babalendere kemelie kigechaye kyarekerege komu na ndekere na kigego to amapato akeralito nigo bali eirabuna obochori obobora irere okolentwa kwa baraya baya tiboligo chigoturubania obokoleri bonde bwensi obora iraninse ekemeli igiechaye engeri konyegeria kindi gyonsi gyechaye ekyara wa munsi bwe company eki igoti bwatabari abaremi na watenenerete chikambani egento kyale konyegerie company onyore ne chaye abari barange koirasi chikambani tango na die company rabe shiki kulende nigo bagokeire egetambukiro gyeserikali igyokubarentera obwoyo bwerigorirense asikolende bamochya bali bagendete kolenta obwoyo botali oboikiranu nabo igo kuunereria abalemi Gatamono n'abalemi ba Gusii na Kenya ngimanga serikali yairire njira yo gotokonya iguru yo bwoyo tonyoro bwoyo kwa 2000 babande nando ugoro kubono twanyolire kitapera njiro cyatakire koleta moyo ale yobulimo eyi itingirende serikali ya sotaime minister moro je gotema bari kumanya ase bwoyo bubukari kurwa n'abantu bakurukunga bari bakonia moyo batete ko so kole biasara bitari birunge okoboko kwe serikali no gotambe ategete binyo kumanya egere basoime batokonya nto wa moyo atabuati sababu atari amaya ali standard tokorekera ebimeri byeito. Frida Kerubo, Ndizi TV. Myamono muriketo Frida Kerubase orobo tioruru ikranu abamenye kurwa sensemo ya kyamukama anene abanchorira nigo barure okoboria gochiasa bara ikorwa chinseme joko baigorera echiro ya kyamukama naboigo ko baroseria chitaya gosekwa bekera naboige stima asenchire ya moyo korobya obonchoreria bwabo ase chinseme cho nigo baigo babere bakorera amatunda abo naboigo chinyenye chicyabere chigosareka nakogania babakoroseriwa se agiyas bara bakugacha chingine cho eriyo gotairana magega obonchorere bwabo muri kito Julie Kerbone kirana sayo na gotwariganiria orabotyo rwa senchira iyobikirano abamenyi be ward ya Kyamukama sub county ya Masaba South nigo besokire na korera barayimo na Gusii gokoro bwagachi bwechiro boigo ko baigorere chiro ya Kyamukama eriyo gokora obonchoreri bwabo. Sisi kama wamama ndio tunateseka sana kwa kufanya hii biashara yetu. Sana sana tunauza mboga, tunauza nyanya, tunauza matunda mbalimbali. Lakini vile hii soko ilichengwa kitambo, tunaleta vitu yetu inaosea kwa magunia kwa maana hatuna mahali pa kuweka hiyo mboga ipate kuhifadhiwa ili tuuze siku nyingine.
tunateseka sana. Tulikuwa na matumaini ya kwamba tukifunguliwa hii soko wamama watafanya biashara 24 hour economy ili watoto wetu waweze kuenda mashule. Sana sana tunateseka, mvua ndio hiyo ikitoka juu inatumwagikia, kwa maana tuchafunguliwa hii soko tuingie hata ndani. Sasa naomba serikali yetu kutoka national president anapokuwa akitunguka Nyaribari ama Kisii akumbuke Kiamo kama akuje aweke mkono ili tuendelee na kazi. Na pia Masimba county council yetu ile ambayo inachukua usuru hapa, naye waangalie, waingilie ndani ili watusaidie kupanua sokoni ili tupate masiku mawili yala ambaye tunaweza kuuza kama Jumanne na Ijumaa. Igecire yo yagacire cincara cekerero iro cindagira buna matunda ne cingeni ncigosareka korendeti yacigokorwa ase abonchoreri bemurunganirie ugosareka kwebintu byabo. Mimi ni muuzaji wa samaki. Sasa mama anapoondoka asubuhi saa 9 za kwenda kuleta samaki kutoka Kidubei, anaumia akifika na samaki hapa emeosa. Na hali tuko na ile kitu ya kusuia samaki siharibike. Nonye nigo basaba serikali ya kaunti ya Kisii aba MC abakiamo kamana gesusu ko babekera estima iryo bakora ubonchoreri bwo ikanonye cinsenye cya butuko 2:30 au saa 1 kwa sababu hakuna rights tangu ilikuwa hapa tuliwekewa na mheshimiwa Kennedy Mainya hiyo sola walikuja wakaiba hiyo mapetri. Sasa iko very dark hapa. Kwa hivyo mimi naomba mheshimiwa Baura Simba Arati tafadhali utusaidie kwa sababu hatuna soko nyingine ya Nyaribari South. Hii ndio kubwa kwa sababu storage iko hii ingine ya chini ya fresh fruits iko, tuko na factory pale, tuko na hospitali pale. Sasa tumeelekewa tena stima hakuna, ili tafadhali mtusaidie sifunguliwe. Na pia tuko na yadi ya stima hapa, pia wakuja watuwekee moto ili tuangalie mpaka saa 4. Sisi tumeseka, hakuna saa ya kwenda kulala, sababu hata wamama wanataka kuuza mpaka saa 4. Wafanyakazi wanapotoka kazini kwa factory wanapata mboga ikiwa mbichi, kwa sababu tuko na mashini ile nasoweka zinakuwa fresh. Abonchoreri abamatunda ne cingeni nigo baganya koroseri gwiciro monase bako gace cinyeni na matunda bo mbigo sareka ekikera irere ko bakonyan ase obonia ubuya eryo gosomi nonye abana babo. Tuomba Bwana Gavana, tafadhali ukuje tufungulie hii soko yetu ya Kiamo kama ili tupate amani ya kufanya biashara, na hii soko ikifunguliwa hata county government na serikali yetu tukufu itapata revenue mingi na itatuandikia hata watoto wetu wenye tumesomesa kwa chaso mingi sana. Ngoripoteri getaseni kya Ndizi TV Eretariana Njuli Kerobo. Mbiama no muri kicho Juli Kerbase orobo tiororo krano mancho muri ya negati yali na kwariganiritie korenda sengenche yebiro amange tumerane chikoraga chinsa isato irio tobe tobusanga amange mbiama nasi bali mogendrete gotobwatia atumerane chikoraga chinsa isato gendro tunyara sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tunyara wetra Ndizi TV News na boiga website ito na boko ya somo wetra www.ndizitv.net irio togendre gosanga asobwamo Eritreane Everlyne Osero Lydia Mose twabwatrana sensemo yebimanyerio na boigo Petronira Mukeira nero ine kyachibichaniro gicha wikire asenche yabene twara uburire borobya tumerane chikoraga chinse isato.